Kłaniam się Tobie, anielski chlebie.
Kłaniam się Tobie, anielski chlebie, z głęboką wiarą, nadzieją, miłością. I z głębi duszy uwielbiam Ciebie, choć jestem nicością. Kłaniam się Tobie, Boże utajony, i z całego serca miłuję Ciebie. Nie przeszkadzają mi tajemnicy zasłony. Kocham Cię tak, jak wybrani w niebie. Kłaniam się Tobie, Boży Baranku, który gładzisz mej duszy przewinienia, którego przyjmuję do serca każdego poranku, a Ty mi pomagasz do zbawienia. Ubóstwo Dzieciątka Jezus. O mój Boże, któż z ludzi nie przejąłby się litością, widząc młodego księcia, syna potężnego monarchy, rodzącego się w takim ubóstwie, przebywającego w zimnej i wilgotnej szopce, nie mającego ani posłania, ani sług, ani ciepłego mieszkania, ani potrzebnego odzienia do przykrycia się i ogrzania. O Jezu mój, Ty jesteś Synem Króla Nieba i Ziemi, a w istocie przebywasz w tej szopce zimnej, za kolebkę mając tylko żłóbek, za posłanie trochę siana wyschłego i trochę lichej bielizny, którą zaledwie okryć Cię można. Aniołowie otaczają Cię, wyśpiewując chwałę Twoją, lecz żadnej ulgi nie przynoszą Ci w Twoim niedostatku. Odkupicielu mój, im uboższym jesteś, tym godniejszym naszej miłości, gdyż dlatego tylko wybrałeś sobie tak nędzne miejsce urodzenia, żeby łatwiej pozyskać naszą miłość. Gdybyś narodził się w pałacu królewskim, gdybyś miał kolebkę złotą, gdybyś otoczony był wszystkimi zbytkami świata tego, ludzie więcej by Cię szanowali, ale mniej kochali. Lecz ta stajenka, w której się zamknąłeś, te biedne pieluszki, które Cię okrywają, to sianko wyschłe, służące Ci za posłanie, ten żłóbek, który masz za kolebkę. O, jak wszystko to pobudza nas do miłowania Cię, gdy widzimy, że stałeś się tak ubogim z miłości ku nam. Im biedniejszyś dla mnie, powiada święty Bernard, tym mi droższy. Dla was stał się ubogim, będąc bogatym, abyście ubóstwem jego wy bogatymi byli. Ubóstwo Pana Jezusa stało się dla nas źródłem wszelkich bogactw, gdyż ono nas pobudza do nabywania dóbr niebieskich przez pogardę bogactw tego świata. O Jezu mój, ubóstwo Twoje skłoniło wielu świętych do opuszczenia wszystkiego, dostatków, zaszczytów, tronów, żeby stać się ubogimi z Jezusem ubogim. Odwróćże i moje serce, o Zbawco mój, od zamiłowania dóbr ziemskich, ażebym stał się godnym nabycia Twojej świętej miłości i przez to posiadł Ciebie samego, o dobro nieskończone. Modlitwy i postanowienia. O Przenajświętsze Dziecię, gdybym to ja mógł powiedzieć do Ciebie, jak święty ojciec Franciszek: Bóg mój i wszystko, albo z Dawidem,
cóż mi jest w niebie, albo czegom chciał na ziemi. Boże, serca mojego i cząstko moja, Boże na wieki. Obym odtąd nie uganiał się za żadnymi innymi bogactwami, tylko za Twoją świętą miłością i oby serce moje, za nic sobie ceniąc wszystkie próżności świata tego, Ciebie samego miało Panem swoim. Pragnę też z całej duszy powtarzać: Boże serca mojego i cząstko moja, Boże na wieki. Biada mi, dotąd uganiałem się tylko za mizernymi dobrami świata tego i znajdowałem tylko żółć i ciernie. Szczęśliwy dopiero jestem teraz, rzucając się do nóg Twoich, aby Cię miłować i składać Ci dzięki za to, że nie znalazłem szczęścia, które by spełniało wszystkie moje grzeszne pragnienia. Jedna mnie tylko rzecz zasmuca, a jest nią obawa, czy mi przebaczyłeś. Lecz gdy wspomnę na przyrzeczenie, jakie uczyniłeś, a mianowicie, że przebaczasz wszystkim grzesznikom pokutującym, widząc, do jakiej nędzy zszedłeś z miłości ku mnie, czując, że mnie powołujesz do szczęścia umiłowania Cię sercem całym, pamiętając o łzach i o krwi, którą wylałeś za mnie, o cierpieniach, zniewagach i śmierci okrutnej, którą poniosłeś z miłości ku mnie, wstępuje we mnie pociecha i wielka ufność, że mi przebaczysz. A jeśli mi jeszcze nie przebaczyłeś, powiedz mi, o Boże mój, co uczynić powinienem? Chcesz, żebym żałował? O Jezu mój, żałuję z całego serca, że Cię obrażałem. Chcesz, żebym Cię miłował? Kocham Cię więcej, jak siebie samego. Chcesz, żebym przynajmniej sercem wszystko opuścił? Otóż opuszczam wszystko i cały się Tobie oddaję. Wiem, że przyjmujesz dar, jaki Ci czynię z samego siebie, bo gdyby tak nie było, nie rozbudziłbyś w sercu moim ani żalu, ani miłości, ani pragnienia oddania się Tobie. Oddaję się więc Tobie i Ty mnie przyjmujesz. Kocham Cię i Ty mnie miłujesz. Nie dozwól, żeby miłość ta, która między Tobą a mną istnieje, zagasnąć miała kiedykolwiek. Matko moja, Maryjo, wyjednaj mi łaskę miłowania zawsze Jezusa i abym był zawsze miłowanym przez Niego. Komunia duchowa. O Jezu, wierzę, że jesteś obecny w przenajświętszym sakramencie ołtarza. Kocham Cię i pragnę się z Tobą zjednoczyć, ponieważ w tej chwili nie mogę Cię przyjąć w Komunii Świętej. Przyjdź do mego serca w sposób duchowy. Ukryj mnie w ranie Najświętszego Serca swego. Spraw, abym w Tobie i przez Ciebie mógł nieustannie uwielbiać, miłować i wynagradzać Twemu sercu. Amen. Litania do Przenajświętszego Sakramentu.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, w Najświętszym Sakramencie, jako Bóg i człowiek obecny, zmiłuj się nad nami. Jezu, żywy chlebie, któryś z nieba zstąpił, zmiłuj się nad nami. Jezu, utajony Boże i Zbawicielu, zmiłuj się nad nami. Jezu, nieustająca ofiaro nowego przymierza, zmiłuj się nad nami. Jezu, ofiary, czci i uwielbienia najgodniejszy, zmiłuj się nad nami. Jezu, prawdziwa ofiaro błagalna za żywych i zmarłych, zmiłuj się nad nami. Jezu, niewinny Baranku Boży, zmiłuj się nad nami. Jezu, chlebie anielski, zmiłuj się nad nami. Jezu, pokarmie nasz najcenniejszy, zmiłuj się nad nami. Jezu, przymierze miłości i pokoju, zmiłuj się nad nami. Jezu, źródło łask wszelkich, zmiłuj się nad nami. Jezu, pociecho zasmuconych, zmiłuj się nad nami. Jezu, ucieczko grzesznych, zmiłuj się nad nami. Jezu, wspomożycielu słabych i obarczonych, zmiłuj się nad nami. Jezu, lekarzu chorych, zmiłuj się nad nami. Jezu, pokarmie w godzinie śmierci, zmiłuj się nad nami. Jezu, szczęśliwości wybranych, zmiłuj się nad nami. Jezu, zadatku chwalebnego zmartwychwstania, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od niegodnego pożywania ciała i krwi Twojej Najświętszej, zachowaj nas, Panie. Od wszelkich pożądliwości ciała, zachowaj nas, Panie. Od pożądliwości oczu, zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej pychy, zachowaj nas, Panie. Od wszelkich niebezpieczeństw i okazji do grzechu, zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej lekkomyślności umysłu, zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej oziębłości ku bliźnim, zachowaj nas, Panie. Od grzechu każdego, zachowaj nas, Panie. Od śmierci wiecznej, zachowaj nas, Panie. Przez Najświętsze wcielenie Twoje, wybaw nas, Panie. Przez gorzką mękę i śmierć Twoją, wybaw nas, Panie. Przez nieskończoną miłość, którąś nam okazał przez ustanowienie Najświętszego Sakramentu, wybaw nas, Panie. Przez swoją najgłębszą pokorę, jakąś w poprzedzającym umywaniu nóg uczniom swoim okazał, wybaw nas, Panie. Przez pięć ran Twego Najświętszego Ciała, któreś za nas sobie zadać pozwolił, wybaw nas, Panie. Przez najdroższą krew Twoją, którąś nam na ołtarzu zostawić raczył, wybaw nas, Panie. My, grzeszni, prosimy Ciebie, wysłuchaj nas, Panie. Abyś wiarę, uszanowanie i nabożeństwo ku temu Najświętszemu Sakramentowi zawsze w nas utrzymywać i pomnażać raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś wszelkie zbrodnie i to, co Ci się nie podoba, w nas umarzać i z nas wykorzenić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w łasce swojej zachować i umacniać raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas od wszelkich zasadzek nieprzyjaciół uwolnić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś serca nasze łaską swoją oczyścić i poświęcić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam skutków tego niebieskiego Najświętszego Sakramentu w obfitości doznawać pozwolił, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas przez tę tajemnicę miłości z sobą coraz doskonalej zjednoczyć raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś święte pragnienie częstego pożywania Ciebie w Komunii Świętej w nas wzbudzić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam do godnego przygotowania się na tę ucztę przez prawdziwą pokutę dopomóc raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w godzinę śmierci tym pokarmem niebieskim zasilić i wzmocnić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam w godzinę śmierci na pomoc przybyć raczył,
wysłuchaj nas, Panie, abyś nam łaski szczęśliwej śmierci udzielić raczył. Wysłuchaj nas, Panie, abyś nas na wieczne i chwalebne życie wskrzesić raczył. Wysłuchaj nas, Panie, abyś nas wysłuchać raczył. Wysłuchaj nas, Panie. Synu Boży, źródło łaskawości i miłosierdzia, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O święta uczto, w której Chrystusa pożywamy i pamiątka męki Jego uczczona. Dusza łaską napełniona, a nam zadatek przyszłej szczęśliwości udzielan bywa. Módlmy się. Boże, który zostawiłeś nam pamiątkę męki swojej w cudownym sakramencie, racz nam dać, błagamy, iżbyśmy najświętsze ciało Twoje i najświętszą krew Twoją jak najczęściej i z jak najgłębszym nabożeństwem dla uleczenia i zbawienia dusz naszych przez Ciebie odkupionych przyjmowali i świętością tegoż sakramentu przez boskie zasługi Twoje Królestwo Niebieskie sobie zapewnili, który z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Hymn ku czci świętej Eucharystii. Jezu, rozkoszy mej duszy, anielski chlebie, pogrąża się cała istota moja w Tobie i żyje Twym boskim życiem jak wybrani w niebie, a prawdziwość tego życia nie ustanie, choć spocznę w grobie. Jezu, Ty Eucharystio, nieśmiertelny Boże, który ustawicznie przebywasz w mym sercu, a gdy mam Ciebie, śmierć sama szkodzić mi nie może, tak mi mówi miłość, że ujrzę Ciebie w życia końcu. Przepojona Twym boskim życiem, patrzę spokojnie w niebiosa dla mnie otwarte, a śmierć zawstydzona pójdzie z niczem, bo Twe boskie życie mej duszy zawarte. A choć z woli Twej świętej, o Panie, śmierć ma się dotknąć ciała mojego, pragnę, niech jak najspieszniej nastąpi to rozwiązanie, bo przez nie wstępuję do życia wiekuistego. Jezu Eucharystio, życie mej duszy, Tyś mnie wywyższył do sfer wiekuistych przez mękę i konanie w strasznej katuszy. Oczekiwanie duszy na przyjście Pana. Nie wiem, o Panie, o której przyjdziesz godzinie, a więc czuwam nieustannie i nadsłuchuję, jako oblubienica Twoja wybrana, bo wiem, że lubisz przychodzić niepostrzeżenie, lecz serce czyste z daleka Cię, Panie, wyczuje. Czekam na Ciebie, Panie, wśród ciszy i milczenia, z tęsknotą wielką w swym sercu, z nieprzezwyciężonym pragnieniem. Czuję, że moja miłość ku Tobie w żar się zamienia. I jak płomień wzniesie się w niebo w życia końcu, a w ten czas spełnią się wszystkie moje życzenia. Przyjdź już, najsłodszy mój Panie, i zabierz me serce spragnione. Tam do siebie, w te górne niebios krainy, gdzie trwa wiekuiste Twe życie. Bo życie na ziemi to jedno konanie. Bo serce me czuje, że do wyżyn jest stworzone i nic go nie zajmują tego życia niziny, bo ojczyzna moja to niebo, wierzę w to niezbicie.
blisko jesteś, Panie mój, blisko także czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie, już dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę. Blisko, blisko, blisko jesteś, Panie mój, blisko także czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie, już dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę. Blisko, blisko, blisko jesteś, Panie mój, blisko także czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie, już dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę. Blisko, blisko, blisko jesteś, Panie mój, blisko także czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie, już dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę. Blisko, blisko, blisko jesteś, Panie mój, blisko także czuję tchnienie Twe. I przychodzisz do mnie, już dotykasz mnie, łaską przebaczenia karmisz moją duszę.